Yn tanio'r cystadlu ni fan hyn ynghylch y Defaid ar gyfer Pwysau'r Cymru 2023, mae adran cysadleol iawn, sef adran Pwysau'r Cigydd. Ac yma wrth fy ochr i fwynhau'r cyfan oll, mae'r arbenigraig deallus iawn, Caryl Hywels, Fferm ac Gwynedd, Llandeisan. Croeso ato ni, Caryl. Diolch fawr iawn i ti. Wel, mae'n bleser cael ti yma, achos i ti wedi cael denu a chotwen ar y gefed. Ti mewn y mas o'r cylch cystadlu yn ymwneud iawn. Ond yn ddiweddar, wedi dechrau beirniadu. Ydyn, wedi cael pythownos eitha prysur yn beirniadu i ddechrau. Fi sy'n beirniadu rwy'n lawr yn Exeter, so oedd nhw'n ffraint i cael fy ofyn i beirniadu. A wedyn, mynd o Exeter lan i'r Alban? I'r Alban ar y weekend, do, fi sy'n beirniadu'r Trynwyr Ifenc yn y gwartheg fi ni. So ydyn, wedi bod yn quick turnaround yn ôl lawr i'r ffair. Ond y gloch gyda ddysdiadran o Sadwn? Oedd i ti a hanner awr 11. A lan fan hyn wedyn i Pwysau'r Cymru. Ond hon yw'r un orau? Hon yw'r un orau o sicr, ie. Wel, yn y cylch ar hyn o bryd, ni'n gweld taw adran Pwysau'r Cigydd yw e, a mae'r rhain yn adran gystadleol iawn yn dweud pan mae'n dod wedyn, falle i'r brif bencampwriaeth yn dweud. Odi, maen nhw'n poblogaeth iawn o fewn y ffair yma, mae niferoedd gwahanol clasiau i gael. Pam mae'r rhain mor beryglus yn ffeirin ni'n ymal yn cyrraedd y brig? Be sy'n mor arbennig amdani nhw? Fi'n credu bod mae'n siawns da i gael gwahanol pwysau, so falle bod y beirniad yn chwilio am bwysau mae eisiau. Mae gwahanol dosbarthau sy'n rhoi, wel, mae'r dosbarth yma o 74 i 79.5, so wy'n sydd o fewn y pwysau yna. Ond, y beth sy'n bwysig dwi'n meddwl, allai i'r bryd yn dyfed, mae'r beltex a'r texel glas yn amlwg iawn fan hyn, y rai falle cyfandirol cigog yn dyfed. Yn sicr, maen nhw'n cael ei ddefnyddio i groesi falle, a maen nhw'n hwb da iawn i pob bryd. Ni'n gweld nawr mae'r beirniad yn mynd trwydden nhw'n eitha cyflym. Mae wedi cael nawr, wneud rhyw rhestr fer, yn tynnu rheini nawr i'r linell i wneud i weld wedyn a cael golwg mynylach ar rheina. Ond mae'r rhaid sefydlu'n gylar fan hyn yn y ffair. Be mae'r beirniad yn chwilio amdano'n wahanol falle i'r sioe yn yr haf yw cig. Cig sy'n bwysig fan hyn. Yn sicr, sioe cig yw hon ar diwedd y dydd. Mae'r gofyn bod y wyn mae'n cael ei lladd. Fel chi'n gweld mae peth gweddrod yn y dosbarth, so cig yw i ar diwedd y dydd. Achos yn y sioe yw frenhinol yn yr haf, be chi'n chwilio yn aml iawn yw rhinweddau'r bryd gwahanol, a mae lliw y pen yn bwysig, ond fan hyn mae'r rhaid yn nhw cael siap da, carcas mwyn bod pobl yn cael yn sicr, cig orau. Maen nhw eisiau cig yn y mannau iawn hefyd. Felly, ni'n gweld y beirniad yn wrthi nawr fydde fe'n i gyffwrdd nhw trin a thrafod yr wyn. Be mae fe'n trafod? Wel, mae'n trafod i ysgwydd nhw i ddechrau, wedyn ni'n symud nôl dros eu loen. Maen nhw eisiau bod nhw'n llawn ac yn galed, yn llawn cig, a wedyn ni mlaen i'w carteri ôl nhw. A hefyd y gwt, neu siw bod nhw ddim rhydew, ond mae pob beirniad eisiau gwahanol cig. Ond hefyd, mae fe'n grefft, achos mae angen par, ond oes e? Dim dim ond un, yw e? Mae'n cael y ddoi yn nhw, a'r ddoi nhw'n dda, ond hefyd yn debyg. Yn sicr, mae'n digon rwydd cael un o'n da, ond mae angen par fel wedys ti. Par sy'n cyfri fan hyn, a dim un o'n. A chi di wedi bod yn cystadlu ers blynyddoedd maith fan hyn yn y Pwysau'r yn y sioe frenhinol. Faint o waith yw e? Mae cael par i'r ffair yn jobyn anodd iawn. Dim dim ond 2 o'n sy'n eisiau. Mae gofyn bod nifer o wyn ddech chi i baratoi i gael par da. Achos mae wyn yn altro fewn wythnos i wythnos. Chi'n meddwl falle ar un wythnos fydde par da ddech chi. Mae un wedi mynd yn gloff, neu mae un wedi geino. Gormod o bwysau bod yn rhydew, achos chi'n mae'n gormod o fraster wedyn? Na, chi ddim yn gwbl. Na, ond mae lot o waith yn mynd mewn i paratoi wyn yma. O'ch chi arfer dod ar ryw 6 par yma? Faint o wyn bydde da chi yn y shed wedyn? Bydde bod ti hanner 100 o wyn yn y shed i trio cael y peri gorau allan ohono nhw. Felly, yn bwyd a hanner 100 o wyn? Ie, i gael y peri iawn. Y rhai iawn, ie. Ie. Achos Dafydd, Lewis Pentwyn, dy bartner di, wedi ennill y brif bencampwriaeth fan hyn 2 waith, yna? Ydy, mae wedi cael amser da iawn yma yn y ffair. Oedd e'n mwynhau wneud hefyd. Ond i gyrraedd y brig, mae'r rhai gweithio'n galed. Oedd lot o stres a lot o baratoi. Ond sy'n byd yn dod heb waith mewn bywyd, os e? Na, gos dim byd o gwbl. Os chi mae'n rhywbeth, mae rhaid chi weithio amdano fe. Gwell mentro a methu na pheidio mentro o gwbl. Eitha gwir wy'n erwach. Wel, diolch yn fawr iawn i ti, Caryl, am y sgwrs. Nawn ni ddod nôl i weld pwy fydd yn ennill adran Pwysau'r Cigydd dosbarth 74 kg i 79.5 kg.
Nôl yma ynghylch y Defaid yn adran Pwysau'r Cigydd, pwysau 74 kilo i 79.5 kilo. Nawr te, Caryl Hywels o Landdeusant Sir Gar, dwi'n gweld bod y beirn ar nawr siwr o fod yn gwneud i benderfyniad. Ydy, mae wedi gwneud i benderfyniad yma. Yn safle cynta, mae dyn ni ENF Itos yn syn o Aberhonddu fi'n credu, jyst i allan i Aberhonddu fyny yn y safle cynta. Fi'n credu bod niferoedd y peiri dyn nhw yma yn y ffair lenni, fi'n credu bod e. So, llongwarchiadau nhw. A ni'n gweld, mae rhywun i ti na bod yn dda iawn yn y trydydd safle yn dala parwyn ar gyfer Neil a Rhian Dillon o Gwarall Gwynfe. Ydy, mae Kenneth Fach fyny yn helpu nhw. Mae wedi cael diwrnod off ysgol i helpu nhw. Ond mae'n bwysig yn dweud. Ydy, mae nhw'n mwynhau a gobeithio nhw i'w dyfodol ni, so mae'n neis bod nhw yma. Wel, diolch yn fawr iawn i ti, Caryl. Mae'n wedi cael sgwrs cyflym iawn gyda teulu'r Itos o Bywys sydd wedi cyrraedd y brig yn y dosbarth yma o chwarae teg iddyn nhw. Wow! Fantastic! Thank you. Yes. First red card of the day? Yeah, our first class. We got 2 pairs, so this is the first of the 2, so hopefully the luck keeps going. Wow, what a way to start, isn't it? Yeah. Certainly, and quite a lively pair you've got as well. Yeah, no, well, pleased, yeah. So what are they? Pure Beltex, yeah, it's a flock we've had since we've been kids, so just keep trying. It's so important, isn't it, that farmers' children, they do get some Beltex or some breed to keep as children, and it does really push up then the interest in farming, isn't it? We got 2 little girls and they're running around with them at home as well, so it's quite nice. Yeah, it's fantastic for them to keep them ready for, and hopefully they are the future, aren't they? Yeah, definitely. Well, llongwarchiadau mawr iawn. Thank you very much. Well done. Cheers.